uke, mame kwize, mama uke, mame kwize, mame yeye. Mame yeye. Mama Mari, tukutondele. Mama Mari, tukutondele. Tuvutudi matondo mama, mu bila ya basundi mama. Tuvutudi matondo mama, mu bila ya basundi mama. Eh mame, matondo mingi. Eh mame, matondo mingi. Ngeyo mama Mari, mama. Ngeyo mama Mari, kuna Brazza, wabambukidi moyo, bana oke, wizala mokisa kimbuka kia melembeka. Kotororo, kotororo, kotororo. Studio C Business Music. Light, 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 light. Yayi bana oke. Bingi babedi yolukanga ti bana oke yafwa. Bwa mu kilokula beki bana oke yabwedi fuluka. Bana oke yatona ntama depuis 1999. Na kadi muntu ne kutusa soutenir. Bwabu kusa tula, me kwe mbuma be ya Kabinda, ndimbidi na mama ki Maître Kitos, ndimbidi na ba Tipanzu Zwau, ndisi tula mvuta kani kune ku bwala ba Kongo, ndisi tula mama Ndedi Mari, yandi umbingusidi kune kati Brazzaville. Ti fils Tamse, yisa ta makisa bwela dingumba dia bana oke. Diadio, tume kusa makisa bwela dingumba dia bana oke. Ndi mu vutula matondo kudi mama Ndedi Madi, yandi bwe bwela tombola kimvuka kia bana oke. Please, ni mu vutula matondo kudi Président Gode, ne mu twadisa kimvuka bubote na papa conseiller David. Papa Vino kuna Pangi, na papa Gervais kuna Pangi. Yuweno disque ya malongi ma basundi yi tume lukisa. Landakaneno yau mbote, lwa corriger zi erreur zi tume tula mu kati CD beyi. Mwingi, disque yi mu kwisa, mu fu mu kwisa ya bandila. Bandila yayo tumuyimbila. Na miziki ya bana oke tokobeta bombe, na likolo ya tole, bayuma badaye, bana oke ba sauver. Twabwela diaka, tumuvutula matondo kudi papa Enkise ku Mubangu, waheni zi place zita luhiokisidi filmage. Tumuvutula mpe matondo kudi ba papa Mudieno ku Mukomo. Tudi muvutula matondo kudi ba papa Mufola ku Kitsesi. Ni mio kwa mibedi neto. Muvu mu kwisa. Yeno lu mu kututala, corrigeno zi erreur. CD ya bandila yi mu hioka. Mwingi twabika kusa zi erreur zo zihiokidi. Matondo mingi. Landakana. Studio Roxy Business Music.